tutigenda wa mtu tige bitina tutigera bochai na onyoyo minoko goseire aye asuikaranze yes aye unuikaranze ko mategere na tiga tukubuli ayo nuri uruchenga omorembo uyu uguchusaleka nkigeko yoreta nanda ndake ngaki uno mu Kenya uno mu Kisii tukwaga chomorembe abantu tomenye tusikaine tuanchaine tumanye tringolyo nyoru mu chando li Matildah ke mtu Obaigwa eliyetakuruke mtu eke mtu uno mu Kisii uyu no mu Kenya guikatumwancha tubwaterane uli no nsalige eliyeteliga ngaki uyu no mwanto mintu uyu no mwana o mintu ngaki amangana yago ikirana tutige ebintu ebigabi obombochu ebigabi kurukubo kirimiti guikabigo salio morembe yes ngayira anda mangana yakurwera ninkige koleta mangana aye gukirite nyomba mwago kuyuge Nyalebe na harusi wigali ayime wakwebiranye Nyalebe ulia uli gutaru lenge mwaye abantu baenda babune nyomba bamuhita Nyalebe uli olenge bya ayo tokiragu no ale balense mayitire okonyoranga omuntu nabwate ekioski kya ekiobonchoreri omuntu koigunga ochukuboke mambi onyoranga ebintu byemo kigukuru ekioski kwanyara omuntu nkoni ale ebintu bunamono chisimbi kwanyara abantu bakorera obusagani kwanyara omuntu nkoni ale usene ndagera hoteli abantu batimba macha abantu basagale basali endagera abantu basoe supermarket basali ebintu baimokie ebintu baiba komanya gosinyunga nasiki manyegali ya Nyalebe gwata igwate ebirore igali enero mambi yabo kuli cyaba bacheteka igali enero yakobe tu mwana uguchi sukuru igali enero no eno muiri oliogo uli kwedese bali atumiyete ete imangana eturanye tumia lakini ndo uruchi tutange tubu ya bwa bana bawo obuye bwa bayiri bawo obuye bwa bamino bandi bali konyora sukusalia morembe ayino isanege tomo tegera linga andake katunyo kwane ngane yo morembe peace aman ine uruchinga ningo uwente koleto morembe andake nkigia saleki nga itoko rusi nga itoko irane libintu ebiga abantu bayirane banchane obwanchane buli bwalengo kale borolekane nk'abantu banchaine kuiguto yo minu kale gusenkeri chorogoro agakarwale tuguchade kibirengera linga gaki kangona moro yo minto lakini ngatalinga kuigutengo yo minu moino gaiga abwatu muchando kangona nandi yogotiotereri muchando yo monyolemo bantu boke mwanya bantu nga ibwachi ekatukurana no eno boibyo busali boichire abantu munginonde nkoni ali chinyi chiaye ngana okwenda gwachitacha gwachisialiranse gwamuura chinyi ni chiri umuntu lokole ibintu byaye gali supermarket yaye gwachire gwataguire ngajia mangana yakurwa nande ngakitoko yakuru no Kenya mu gushomi intobo no mambia nabakora gukona intugali sena bayisi 0702 666669 0716 111177 nabono mambia omuro netoni yagatambo mugusho minto adose soro mategera libono mambia karibu sana tu sangamo tulabekana ngo bya tebaninga anga andake ayekurwa suikaranse tagwa sole orochenga ningoyo boli oromotanga ni koleto morembo omorembo tugukwanira nga yugo salekera ninki kiagera na ndenga kitu inchira kichi toko karatu yoirani no mu Kenya no mu Kisii kwaranga no intubona Matildah bintu bingetokoligerelia ibigo toichani sana bigo toichani unamona kera kwenda kusamba nyumba y'omuntu enyumba igwasamba ekero kugenda gorabye ndagera y'omuntu kuri mugondo ekero kugenda gali ziri tuko y'omuntu kubugulia asi egati abali baguturubani omorembe omete omorembo guchakira ase chinka okonyora ngaga ali asamangana yichinde mero omuntu nero konya kuiya nero konya gusimeka emitagara mugondo gati kwa bande kwanyora nere okonya kusimeka emite arete kiriri omana ria chaka chinga kichionsi okonyora na omuntu oyo nere gusenya ke baitani ase emechi nero guturubani emechi kwanyora ngekenyoro ekioge tomurira sengenjo maybe yabantu babere uso omuntu oyomo yani konyaranga omuntu narororo okoreta omuchando igabubo turubano okoreta eliogi okoreta liomana okoreta okungusana no ogera abantu baimokirania emioro ogera abantu ba minyokani kwanyoranga abantu bande yairera mangana buna yugo sambirwa chinyomba kwanyoranga omuntu araire kwanyoranga nibo yae yayire chinkoko chia sambirwa nyomba ebintu byabire anamono gusiega okorigereria kwarore ebintu biria bigosali gosamangana gosali chingoro nande ketumekera ni eketwabulira ni emete eketwabulira ni emioro eketwabulira ni emejunkie kino mu Kisii kusoma Kenya kitukubula gusi
kiek Getembe alo Ano Getembe bwagira wana minde bwakiribia bwadire munyira na inde karibu sana tata Busiro Minto bujole Dani Risoro muku yes kuri Nyamira ambra kuri ko wata bayi county ya mana sinzi mukabero muyanze kinara ko na wana minde yes matukayo umwana Minto bwanje ni bwabure namba yena namba yira abantu bayite batwa irenda mwamu yes bona kira ko royo mwababu atarata bwa tia ko rangambo mwana Minto Bono abantu bakaro mwana Minto timete usino botaka bwa bukira matukayo yes bono korre karo montata bwa ati ore kiyo mwababu ate orangambo betabwa ndi kutwara abantu abango mwana Minto batigire gweto magusukuribia bona karo monte kara sisi kusatira koraga sikusai mokali bie iyo mwabera ga ndote amuriye umayakora kirya yo mwababu ate ngambo bawe tabwa ndi kutwara ekera te mwana Minto matukayo ko abantu bagoiki Tinge tuwana monta ko ranga jire ndite yo ko nda muite mu ne ko mu ngende kiana ne ye wo mwana mi tibona ne gwadi ne cyo ndo Minto ko batigenda mwa mutwanja ne ande bateme bayi muke bali jimo ne kinguru kiro monta to kana abuare ngite ora royo mwabo nda mwa yes yabona mwana Minto munyira dani Risoro mu asante sana omunyira dani Risoro asibingaliwa gibi yabona mambia kigima ne kero kunyo sangamo aigase etu ani Getembe good morning Getembe hello Getembe fama lo bwakiribia abrukunga na rekigadi ri makuru Nyamira bambe karibu sana bana ba Minto ngo tebanga mangana mware to mujade ro miyasana naende to tebanga kera mandamana yako baiga gose abana bantu bagutarabuya iga kuri yo morembe yo tebanga omandamano nanjire gose omukondamano kumbuya korera kiriko ko rwasinjire erengiya kamuna bono mate to tebanga na basikari baito na baturendete biyayiga yes to tebanga na barubwekira baruti to gukora iga ndu go saria tiga bato eri bagangora iga tuete buyayiga na ritoranyorera iti yaito ende bono njege ndora go korera iga bana ba Minto ngeri ngati ande yo mwishini gwitonere eri Vincent kamosimogaga mwe pole sana singe njona tega kurikani guna ba mwere bandi iga rakini renda na aru eta sarenge mangana kamuna na rabwatira ni kya mandamano lakini ndo tembo yari nende tigasu kumemotwe tomoganya 2027 all right sante Getembe Hello yes ni sonsari wa na Matildah yes bwakiribia dynamic Tony with dynamic yes kwa Central Complex na injini wana ko changiwa na kwa no sema straighting na umurembe ni igogo cyaka naye kuruka yes murembe kiruyo cyaka to kore serikali ikira abamira serikali yakora igendo giti kwanyoro umuntu mushyeno rwabo gaiga ni yamete solo bako butuko n'umugaso ogosukigwoka oko na gosukigwoka bono muntu tajimurembe no mutezi na tata okata igwanja bono kwanya na abana bono bandi baki kumanyegenze nga batata mbanga iri kwitasimba geki kwanya abantu yosariko Minto bakemba ni bayitanire igoni kitwara ko kwa murembe ugucyakanke naye murembe to kurwa igoro murembe ni igore nti naye atorokere mbabona abana abakore na mandamano yo twara sabanga sawu yabe ko murembe bakora mandamano asinjirire no korende bono mbali okora asinjirire umendo nga bakora baraswaine kwanyoro umuntu bwate uri seriyaye duka yaye abantu abatayo sakibe sari bintu biriya serikali iri mukujuzi kumya sako bagosta so ntendaye taswanta ni sanga ni solution na Matildah yes toro ishomorembe oyinde ina mikisano ya kwa Central Complex santo sana dynamic kimbi mono sana ko tebo morembe we talk about peace starts with you alone ayomo nyene Getembe low Getembe namna gani tena 0702 666669 0716 111177 na kile kile kusakadini tuko igaso morobali etwani good morning hello Getembe lakini onsali gone tato mwana one yes nambero na bere 0702 666
69 lakini ntatengo tebi umwana onaiga egento nkire kwa na giga iga ngomonta koimo kabisa ogendo chikusambe nyumba y'omuntu kabisa pisirias ng'omwana oimoko chikusambe nyumba ng'aigo bono namandamanari oimoko chikutagora chinyumba chiabantu ng'a namandamanari kaki arafu ayuraire na nyumba nkasino onyore naye yasambiru ng'aki ayura arengereri ng'aki ayere abe etwanie Getembe sakana itubono mambia kaki Getembe. yes Kwa kule kenyambia seke yese tikisole buondali yako toka. ayeke ezedi kisoro minto mbiole Kuyande kwa kira barali ba minto. karibu Bono ebirenga likuwa rete nebija. Wetera se abana baita bajijenzi. aha Bono abana babaito bari gukora amandamano aya onyo bagukora amandamano tiga bakore amandamano aya ari yo morembe. Ndeta chigutwara ebirengero by'ibinga tokwebwa tizinga n'amandamano egere bachigusalie ebintu by'abantu amandamano nanchaire gutatiko gukora amandamano yo molembe ugwite para yuka bande mbachikwebisa gwata chigari cy'abantu bona nandandaka bona bogusanginga baumirane n'emechanda menene obo bebuo gusarika kwa morembe ng'aigo korwera imeyense monene KZ obo bugusarika kwa morembe ne libono ugosangi oborayi yani ebintu bigokorukero kende bito oboigwani butayo mbe komorengani bona abarayi buna babanene batenete njake no nkurunsayi account gutebo muntu bunigabana yes onyo tali konyara koraye account yaye byakore ebintu biri bitakeire gukora uburunga abantu basekorrame kuko ngusana no kuno gokocha kwa rwose mwana incyuka gwetegera takore iri sabeze cyaje burunge yagero mazembo sale karene ke yaba no cyabana bono buna boruche bakoimukira bono bakora ikinga gero kende ngabeke amandamano atenge nche bintu mbiro koranga bono bitakorege tese njere ndonge bono no kiako gera amandamano buna yagoje all right mbiya mono mano mi azande sana KZ gisoro minto mambia shukrani sana so muchango gobono mambia good morning Getembe hello sadio karibu sana bwakire se nkwana lyabu Matildah nkorbanara mukwani muhako yo Matildah nonkorogo mwakwani naitabire tata naitabire live and direct tarali uyo bakwani mwamumanya ene royo lendo yo yo korobana kwani naye uyo gese maembe tokoro ni maembe ona naitabire Matundra Matildah wana ukwani na naitabire bona sigante ya ni fatti nsarigo mwara tire yempeji igoroje morembo manyede aro morembe egento kiamana sana lakini morembe nurura tateko kora kia utali muya sobo sajia yes gobono na tebe mana narero yes kenda la kabe anya bako benda mandamano yabakora mandamano yo na isiki kora kitabu mbagenda mandamano asogosalia ibintu by'abanyana nanda abana siasa baite binogosi konyoro ndiko biro pagire mandamano akibakwe bacha bateranga na mandamano ndokora baroro robna bande na atolera kiniko bato gorende tigatokora morembe kwa mani asante sana Matunda maembe kuruchisa muchiga libono mambia shukrani sana baba thank you egirusa kana ituka ali sina mbaye studio motegere tobere gali byago nabo tulikira ujumbe gusukwa na itwe masimo nduchiga iyo umwana Vincent ukali kurwa amatongo bokirani ko tintikwani ya onkorogo na Matildah tuko pamoja setuani asenje na itabe yes bwakire bya Wakiro nzaribo. Karibu sana babiki mana. Biyole. Buyande. Omumuro yo no magako yore tenye omunyaro ko ino magako yungi bawo kirera. Ndiyamore. Babolingo. Ndiyore. Omumuranje bolinjo omumura. Mwamu yaki enda mwamu ne yaki mubwati. Abolinga omunyaro ko ino omumuro yo amono magako yo ezogoro. Nale ko omumuro nsaligo. Aye mojogoro. Nagi. Buyande. Biyo Bogete buya. Nyaro ke yumbu yere. Biyande. Bona tiganso mutadale ne mocho kore simba. Karibu sana.
kaki tikatusabira abantu baitu tikandebe ng'a omorembe ritange nigo gochaka korwa asende omagosoka yes endamwamu ritange nyetigu rero mwigwete gikokorekana nyasaye kuna abana baitu onye bakochaka gosoka para basoke n'omorembe bamanye ng'a n'abana bamwe abo bararite bakorera ndabaisa gosaria egento ky'omonyene ndete gopongeza omomuro oyo ngusarigo yani yongorogo iga nateba ng'a urasaria ende mwaonyora nobisaregete mono nekio igo momura watebi ntareka bo mwana keri kware kugenda onyore gyasare kiro igugobe nojibona gwasariri nabako igugobe gwetani buna kwaigwa bende nomorembe buya kakionde bwensi ogosegeta nyasaye monchura ase chinsegi chiabeni igo omorembe obe obwenteni nomorembe abasikari baba abatwereru nane babeire ababe abantu buna bagosoka iga kwanyora bachakire kubatwanga nyasaye bakune barera abana bamwe abasobuya ntuntori gokana lakini barera somorembe endamwamwetigwe emoketigwe barera abana bamwe obuya ayo momura nobwateri ng'ana nare ukobori naki mama baby sorry nare ukobori naki form 4 ingikwabwate kai form 4 ekero nagotebirie okoreki ekiagera rumo ng'aini saidi gwakwana mang'ana maya kuratiga bono form 4 yaruira nare ukobori naki ng'aya someta wow oraboririe oyore mabungi abwate ngotamusinyete oyo era omonyene nasomete no tisometi lakini oroje mbona kabigete uniform unabona kero alingakire nayi kubona mandi omong'ina getakwananga ng'onsarigo ntokoganeretie amaya kiabona otaratatebia ntagetemanya ngwakama mama ngwakama nje kunywe chai wakurati kumuchugurara kwana gwakana ayo mochokoro kokoliginde nyuma ye tent ya maganali okay ndigingo nyuma ye tent imanyana ngana kiayo ngorogo ayo mochokoro ngokolinde iziko ye tent tabatari breeze kwara zangu ra duniani ngoro mong'ina getakwana bwongu nandi okay yono sana esimba ambiye sana maite simba no muiburu mawawa elino lie simba mapema utali lino lie simba sorry ai kwamanya oyo no mochokoro bwe simba tali bwe simba na era kurukwe simba nandi simba ninje ngumuruka boyo nayo ngumuruka bo oyo no mochokoro okay maito no musigari uno musigari oui nje ya darenge serious oyo kobugiga ngwe okora ga ikira unikire serious nje narenge serious sari osemanga natokonya goitanja okiga Asante sana mochokoro bya sana asante taratibu zaidi ya sinjo birengera byago jireke 5 na Isano iki kinge nchunga aye kuigule nkyomo Kenya agukwa negiro morembe no enayo morembe nayo monyene okunyobeka yuchaka gurwa somo yo timetinga ngero turujiko ende mutumo kama tumangana maingo cha Chinsa isatu Matildah timetinga insebeli yago eto sabo morembe no botoereru obwanjani ase amatuka igasi chinga kiesiga seri tukolia rero igonga sokoro mbuya rero mbuya kwatema kubeka mwana nkwa yebeka bia nande bono botumiki bwa emitandao yekerero botumiki gose tumiko mutandao gokoene kibona nkorari ore omorembe tari gotumika mutandao korama abantu ritukeriga gose komenta abantu amajira abantu bakore ubusaria abantu bakore ubusagani abantu baruhane abantu bakana amagina abo nkorogonyo renga bakurutera namangana ase emitandao ibi ne bintu biri tokogikeria ase chingaki buna echigambi omono sana buna bona nje ndatebe ngaki abana bane ukwabuka buya igakuru nyumba kwabuka buya igakuru nyumba ngikiagera oira negocha kore gotioka chitiagasi ngikiagera oira negocha ogwa akiro kugorori sasi jide kane merongo 5 na Isano na mocha butukire bona mambio motegera Chinsa Ibere asante sana sintukwa no morembe na mungora kuri morembe nyasani kuri Chinsa mocha mawa watu okwandire na yando sesole kekora tu akwandire ngana kwenda mone ili etali yako meta kuri morembe nyasani omorembe muhimu okotera kurenga omorembe obase more omore omayete no Rebecca Thomas na tere to morembe no Rebecca Thomas na omorembe
Kenya maremba sogotoka. Elirio gikiri gatero. Elire fast foco. Tubwata mariogiane. Okay. Atano. Tubwata soprano. Soprano. Tubwata alto. Tubwata bass. Tubwata baritone. Tubwata useless voice. Useless voice neri. Mano useless neri obwate. Morembe tindanyora. No yore sokro morembe. Tubaise gusuka omotegera liko ku mwana buliro bajovuru nsaligo. Matildah kemuntu Obaigwa. Wakache MC Ankarago kebacha neye ne tuwani ya Getembe.